Salam, selamat malam, sahabat podcast Moderamen GBKP di mana pun kita berada. Kita bersyukur hari ini kita dipertemukan Tuhan kembali di dalam acara podcast Moderamen tanggal 23 Juni 2025. Hari ini kita akan membahas tentang Allah sumber kekuatanku, dan sebelum itu kita akan sebentar membaca firman Tuhan, merenungkan firman Tuhan, agar firman ini boleh menjadi landasan kita di dalam bersaksi pada malam hari ini lewat acara kita. Untuk itu, saudara terkasih, saya mengundang kita untuk bersatu dalam doa. Kita akan berdoa untuk firman Tuhan. Kita berdoa. Terima kasih Bapa untuk kesempatan yang begitu indah, kesempatan yang begitu mulia. Hari ini kami boleh bertemu di dalam acara podcast Moderamen GBKP. Kami akan merenungkan firman-Mu sebagai landasan untuk tema kami pada hari ini. Berkatilah Tuhan agar firman ini boleh menjadi berkat untuk semua anak-anak Tuhan yang mendengarkan firman ini. Terima kasih ya Bapa, di dalam nama Yesus Kristus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Saudara yang terkasih dalam nama Tuhan Yesus Kristus, saya ambil firman Tuhan dari Filipi 4 ayat yang ke-13, demikian firman Tuhan. Filipi 4 ayat yang ke-13, "Segala perkara dapat kutanggung di dalam Dia yang memberi kekuatan kepadaku." Segala perkara dapat kutanggung di dalam Dia yang memberi kekuatan kepadaku. Kalimat ini adalah kalimat Rasul Paulus, di mana Rasul Paulus pada saat itu sedang menanggung beban yang begitu berat. Mengapa dikatakan begitu berat? Karena Paulus pada saat itu sedang berada di dalam penjara. Ketika dia berada di dalam penjara, dia masih sempat menuliskan surat Filipi. Dan menarik sekali kalau kita pelajari kitab Filipi, ini adalah suratnya yang pertama, dan surat ini dikirimkan kepada orang-orang Filipi, dan surat ini biasa disebut dengan surat sukacita. Surat ini adalah surat sukacita, sementara situasi Paulus pada saat itu begitu menderita. Dia ada di dalam penjara, dia berada di dalam keterasingan, dia berada di dalam penderitaan, kesunyian, tetapi dia masih sempat mengatakan surat sukacita. Saudara yang terkasih, mengapa Rasul Paulus bisa menjadi bersukacita? Karena hari ini, seperti yang dituliskan di dalam Filipi 4 ayat 13, bahwa segala perkara, apa pun perkara yang dialami oleh Rasul Paulus, dapat ditanggungnya. Sekali lagi, dapat ditanggungnya di dalam Dia. Kata Dia di sana adalah huruf besar, itu mengatakan di dalam Kristus yang memberi kekuatan kepadaku. Hari ini jelas kita boleh ambil firman Tuhan bahwa apa pun perkara kita, seperti Rasul Paulus, jadikanlah Tuhan sebagai sumber kekuatan kita. Sekali lagi, Paulus mengajarkan kita hari ini, di dalam segala perkara kita, jadikan Tuhan sumber kekuatan kita. Pertanyaan kepada kita malam hari ini adalah, sampai hari ini, kepada siapakah kita melandaskan ataupun kepada siapakah, siapa yang menjadi sumber kekuatan dalam hidup kita? Terkadang kita lupa kepada Tuhan. Terkadang kita tidak ingat bahwa Tuhanlah sumber kekuatan kita. Terkadang kita mengandalkan kekuatan kita sendiri, pikiran kita sendiri, kekuatan kita sendiri, bahkan jiwa kita sendiri yang kita andalkan. Kalau kita ingat Yeremia 17, firman Tuhan mengatakan bahwa ada dua jenis manusia. Ada yang mengandalkan Tuhan dan ada yang mengandalkan kekuatan sendiri. Yang mengandalkan Tuhan seperti pohon yang ditanam di tepi aliran air. Dia tidak akan pernah kering dalam kehidupannya. Hari ini kita akan melihat kesaksian anak Tuhan, keluarga Ginting Mergana, yang di dalam hidupnya dia menjadikan Tuhan sebagai sumber kekuatannya, sehingga di dalam segala perkara, sehingga di dalam setiap langkah hidupnya, dia tetap mengandalkan Tuhan. Hari ini kita akan boleh berbagi kesaksian dari keluarga Ginting Mergana, sehingga kita tahu semakin jelas kepada kita bahwa segala perkara, segala hal dalam hidup kita ini, mari kita bergantung kepada kekuatan Tuhan. Karena kekuatan Tuhan tidak pernah berhenti. Kekuatan manusia terbatas, kekuatan manusia sangat-sangat terbatas di dalam segala hal, tetapi kekuatan Tuhan tidak akan pernah berhenti. Mari hari ini kita akan disuguhkan kesaksian saudara kita, bagaimana mengandalkan Tuhan, bagaimana mendidik di dalam kekuatan Tuhan, bagaimana mencapai keberhasilan-keberhasilan di dalam Tuhan. Hari ini dipersembahkan untuk kita, podcast kita malam hari ini. Tuhan memberkati kita, terpujilah nama Tuhan lewat acara kita malam hari ini. Mari kita bersatu di dalam doa, kita berdoa. Terima kasih Bapa untuk firman-Mu yang singkat yang boleh kami dengarkan. Seperti Rasul Paulus yang mengandalkan kekuatan Tuhan, demikianlah kami ya Bapa di dalam segala perkara kami, perkara kehidupan kami yang begitu banyak, kami mau mengatakan bahwa Tuhanlah sumber kekuatan kami. Terima kasih Tuhan, firman-Mu boleh kami dengarkan dan kami akan teruskan di dalam acara kami pada malam hari ini. Di dalam nama Yesus Kristus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Langsung saja, PSHT sudah siap? Dari Sudut Biru, seorang fighter kelahiran Sukamaju, Sumatera Utara. Please welcome Honey Badger Aditya Ginting. Fight ready! Fight! Ronde keempat dimulai. Kita lihat Suwandi dan juga Aditya Ginting. Aditya Ginting untuk menjatuhkannya, Bung. Game plan dari Aditya Ginting sangat baik, Bung. Sehingga tidak bisa membuat Suwandi masuk ke dalam, Bung. Kita lihat penonton sudah hampir di sisi cage tuh, Bung, sudah mulai ramai. Walaupun tidak ada kerusakan yang nampak pada wajah Suwardi, namun kita sama-sama tahu bahwa kaki kiri Suwardi sudah mulai. Kita lihat. Oh, hampir saja. Hampir saja. Oh, pukulan bidikan dari Aditya Ginting yang nampak ditahan. Dan berakhir. Sudut Biru and new our One Pride MMA champion, Aditya Ginting. Kita berikan tepuk tangan yang meriah. Dan Aditya Ginting, malam yang kamu tunggu-tunggu. Sekian tahun lamanya, this is your night. Apa yang kamu ingin sampaikan? Terima kasih. Hai guys, aku mau kesaksian sedikit. 8 tahun lalu, ketika saya masih ke ladang, waktu itu sama ibu, saya bilang saya ingin bertanding di One Pride MMA. Saya ingin bertanding di TV nasional. Saat itu, ibu nggak bisa jawab, tapi saya tahu ibu bilang dalam hatinya, "Mimpinya jangan terlalu tinggi, Nak." Tapi malam ini Tuhan Yesus percayakan saya menjadi juara One Pride MMA. Tuhan Yesus baik. Terima kasih kepada semua masyarakat Karo dan masyarakat Indonesia yang telah mendoakan anak kita Aditya Ginting. Terkhusus lagi terima kasih kepadanya ibunya Aditya yang dalam setiap pertandingan ibunya takut tapi tetap mendoakan dan menyupport kami, menyupport saya. Terima kasih kepada ibu-ibunya Aditya. Sehat terus, semangat terus. Dan terima kasih kepada rekan saya, Angkutan Kota PT Sigantang Sira Tanah Karo, Bang Junaidi Tarigan, dan Sihan, Janda Kuidah, Jambur Taras, Dojo. Terima kasih. Bagi yang belum saya sebut, saya minta maaf. Mejuah-juah, Karo! Karo! Mejuah-juah, Karo! Hidup Ginting! Terima kasih. Baik. Shalom, mejuah-juah. Jumpa ka kita i bas wari si sendah i bas podcast GBKP. Sekalenda ula atendu mamang, aku sekalenda jadi hostna sekalenda. Ipercayaken ka jadi host. Jadi, jenda i bas perngina si sendah enda, kita lit sada si idah mber-mber enda, uga Aditya Ginting, ia lit kata-katana je, "Tuhan Yesus baik," nina. Tuhan Yesus baik. Jadi sada kesaksian, kari pe banci kita ngerana Aditya Ginting secara Zoom kita kari, secara Zoom kin gelarna si langsung-langsung enda. Soalna ia erkiteken lit dahinna bas Bali makana la sempat reh ku jenda. Lang enggo pesan tiket pelabuhen nari ku Kabanjahe. Jah nari ia nggalai tiketna, e maka kuakap la reh. Jadi, sekali ngerana terus Aditya Ginting, em ia gundari langsung saja si jumpai Aditya Ginting. Nah. Mejuah-juah, Aditya. Oh, enggo man? Enggo, Pak. Kam gua, enggo man? Aku, enggo lah. Jenda ndai enggo bereken pendeta, pendeta Mika ndai nakan ndai. Kam ja ndai man ndai? Dapur, Pak. Hah? Dapur. Dapur, buat sendiri? Uwe. Ui, gua bagena centeng buat sendiri nakan. Gia me sehat? Sehat, Pak. Ya, jadi jenda lit penungkunen kita masyarakat Karo nina. Jadi jenda sungkunna menarik akapna kai arti kata si kataken Tuhan Yesus berikan, izinkan saya menang nina ndai. Kai nge artina maka sempat bage kal ndarat kata-katandu si bage rupa? Adi untuk kata-kata enda memang sebelum bertanding, mungkin piga-piga wari sebelum bertanding, bagi litlah sebuah panggilan bage untuk mengutaraken e kari bage, jadi menang kari aku, kukesaksikan bagelah, kuban kesaksian bage untuk jelma si nterem bage bahwa, ya, Tuhan Yesus e baik bage, salah sada si pengen kukataken bage, Pak. Oh, encena asal menang saja nca bage bandu. Ulalah asal menang saja maka bage. Kata ore paksa pe. Oh. Pasti ue, Pak. Cuman ia me pas kita, maksudna, pas bage kita lenga kita lah tanding maksudku, enda bas latihen denga aku pas mulih ku rumah bage, pas mulih arah latihen nari, pas kadang naik kereta bage, lit ia terpikir bage bahwa, oh, adi pas kari ngerana menang e, bagelah ku, ibaratna si pengen si kusetuhuna kusaksiken bage man jelma si nterem, Pak, bahwa aku mbarendahndu, sempat kang ku juma ku rumah bage. Jadi, dengan bahwa orang ku juma ku rumah enda pe la pasti bage hanya stay bas juma bage, tetapi karena kebaikan Tuhan, karena kita percaya bage bahwa Tuhan e baik bage, banci kita iangkat bage untuk hal-hal yang hebat bage, Pak. Jadi, elah si pengen kuutaraken bage untuk teman-teman lah bage. Oh, jadi enda kesaksianndu. Ege perjuma ku rumah, gia kam enda kam bali kang ras kade-kadeku kari perjuma ku rumah memang ia, tapi labo petani, seh juma ku rumah ka ia bage, me jeje saja. Oh. Ya, jadi, Enda masa silam. Oh, berarti muat bertanding bage, lit nge kam bage mindo penampat man Dibata bage man Tuhan Yesus bage ertoto kam bage lit nge bage nge rusur bage. Ue lah, Pak. Ertoto kam. Pastilah ertoto lebih. Oh, berarti maksudku ndai, ege rombak rante kam pernah lah ku gereja ula keri ngerana sajang? Gundari enggo megati aku ku gereja, Pak, lang nai labo. Labo rusur kal bage gundari enggo rutin lah. Ah, kolekte pernah tamandu? Tama tiap minggu, Pak. Oh, bage, ula keri. Oh. Ku gereja memang kam nintang pasu-pasu, ku depan kam nintang kolekte kiam kam ndarat bage maksudku ndai, labo. Lang, lang, Pak, lang. Oh, oke, jadi enda sada ia Aditya, sada kebanggaan man kita, masyarakat Karo, Sumatera Utara umumna, bangga i bas memenangken kam. Sabna enda na dat kami berita, enda me si kedua kam jumpa ras ise ndai, Suardi, Suardi. Suardi, Pak, wah. Suardi. Jadi, si pertama kalah kam e. Wai. Jadi si enda menang. Jadi maksudna, dagam sada kebanggaan e, banci kam, dagam enggo piga-piga waktu ka enda la kali si menang ka bas kita kalak Karo nari kataku. Enda enggo ka wakilindu kami ke sada kebanggaan. Jadi, lit ka deba penungkunen jenda, Aditya. Kira-kira kai nge si gejapkenndu sanga belaskenndu sanga jendai Tuhan Yesus mengizinkan saya untuk menang nindu ndai? Kai si nca belaskenndu bage, kai si gejapkenndu? Adi secara gejapken bage, Pak, ya pastilah, gua ngatakenca bagi sesuatu kebanggaan lah bage man bangku bage untuk mengucapken e bage, bahwa gua gelarna kin, bahwa kita, aku pe ingin ka bage menyaksikan bahwa kita sebagai orang Kristen e layak diperhitungkan kalak bage, Pak. Oh, berarti Makana sesuatu keinginan aku bage untuk menyaksikanlah bage untuk masyarakat, kebetulan di TV nasional bage untuk ya semua orang bage bahwa idah kalak bage uga aku sebelumna, uga gundari, bahwa kerina berkat Tuhan Yesus bage maksud. Oh, dagam nina, dagam lit nge bas kada Tuhan Yesus sumber kekuatanku nina. Jadi intilahna kal tendukin, bage aku pe aku, asal mana aku dagam ertoto nge aku lalap. Jadi pernah kang nina kalak e, "Gua maka kam tiap man kuidah kam ertoto," nina. Jadi kuataken, "Aku ertoto enda gelah sampati Dibata aku." Maka aku dagam tiap man aku ertoto la pernah ka aku kena jaji to. Jadi, maka kam pe adina rusur kam ertoto, istilahna kal enggo pasti bere Dibata tambah kekuatan man bandu. Amin, Pak. Enda pe kam enggo kam bersaksi. Cena sanari ikataken Allah sumber kekuatanku, angkandu nge kai ertina? Adi Allah sumber kekuatanku nina berarti ibaratna Tuhanlah Gegehta me bage maksudndu me kin, Pak. Oh, we. Jadi da kam lit pernah ngerana kam la gejapndu mungkin, bage nai nindu ngerana. Jadi tergejap nge bas kam bage bas perasaanndu bage bahwa memang, ia adi gegehku saja labo mungkin aku bage atendu, enda gua pe lit penampat Dibata atendu, lit nge pernah bage gejapkenndu. Oh, ue lah, Pak, pasti nge. Situhuna adi ndai kugejapken nge bas pertandingen ah pe, kugejapken nge bahwa ia adi gegehku sekalak mungkin labo banci bage. Oh. Karena memang kita lawan pe juara ka nge, ibaratna terkenal nge bage juara yang hebat ka nge bage lah. Cuman mungkin karena berkat Tuhan yang banci kita menang begitu. Oh, jadi kira-kira selama bas karirndu e ia, Aditya, uga nge dukungen orang tua? Adi dukungen orang tua, 100% lah, Pak. Oh. Oh, bage nge. Ue, adina bapak untuk saat e, apalagi bagi gundari sampai pertandingen lalap, ya iusahaken bapak nge berangkat bage, walaupun dengan gua carana bage, iusahaken nge berangkat atau misalna ntah, ya mindo support teman atau apa bage, bapak pasti piga-piga pertandingan terakhir bapak hadir lah. Oh. Untuk mensupport. Jenari ongkosna, Dit, ya? E kap bage tandai, Pak, adina enggo bereken Dibata tendalna dahndu lit kam mekuah ate kalak bage, kadang-kadang bereken kalak ka bage. Oh, me labo gelah dahina kam, dahikenna jumana bage labo? Lang, Pak. Ulalah ningku ka, adi dahikenna ka kari ka kerlit. Oke. Gia, aku labo percaya 100% si kataken pangen kuakap kusungkun langsung orang tuandu. Ia kari minter, oh, adi ia kari labo cibolina aku bage kataku. Jadi, jenda man kam kerina si nonton i rumah, jenda enggo kami iundang kami orang tua i bas Aditya Ginting. Nah, jadi jenda langsung saja dilo kami man kam senina kami, enda orang tua Aditya Ginting, suami istri ia jenda. Jadi, mari. Ya, mejuah-juah. Ya, mejuah-juah. Jadi, turang senina, enda me orang tua Aditya Ginting, enda bapana. Jadi gedang gukna enda ula kari kirandu kari mantan pemain band marena, mirip-mirip memang ia ras abang kami Jusuf Sitepu. Enda lang, si enda Sitepu enda Ginting. Ras enda orang tua si diberu Aditya Ginting. Beru Pinem e. Beru Pinem, enda Ginting. Jadi lit jenda penungkun enda kam i bas si nonton-nonton. Jadi nina, uga nge pengejapenndu i bas prestasi anakta Aditya Ginting enda. Uga nge pengejap, uga nge perasaanndu bage lah. Ya, bujur, Bang Ucap. Jadi, kami selaku orang tua Aditya, enda kerina labo lit sada pe bekas gegeh manusia bage, labo lit gegeh kami ras nandena lah ningku, gelahna banci Aditya enda berprestasi. Jadi, ya, bage kata-kata kalak si erkiniteken ndai, bekerja sambil berdoa. Jadi, kita mereken bimbingan man anak, terlepas, ya, toto kita man Dibata, gelah tetap ipasu-pasu Dibata kai si suraken kita, kai si kerjaken kita bage ia. Oh, berarti ngerana ku ras Aditya ndai maka nina, aku idukung orang tua penuh nina. Ya. Jadi, nina ndai kam mulih-ulih kam rusur asa lit pertandingen ku joh nina enda, uga nge enda, danandu lit nge janari nge enda. Oh, we. Sabap nanda kam rongkos ngah mik lu banci gantung di pesawat me dagena. Jadi, bagenda ia, Bang Cot. Kita labo kalak lit bage. Jadi, ya, je mungkin kuakap penampat Dibata enda, ya, meriah ukur teman berena tiketta, berena belanjata, ya. Jadi enda pe ndu labo sada kebeluhen kami bage. Tetap enda, em kuakap ertina terakhir-terakhir enda jadi sada kesaksin man bangku ras man teman-teman kerina. Maka banci pe aku berkat enda dasarken penampat teman bage ia, Bang Cot. Oh. Jadi, enda kuakap jalan si ibereken Dibata nandangi aku, makana, ya, mungkin ke depan enda mungkin lebih baik aku daripada yang dulu bage ia. Oh. Jadi, kuidah jenda kam terharu kami megogo atendu, ingetndu uga perkuah ate teman lah nina di bas, iya, iya, tiga enda mungkin perkuah ate teman. Jadi, adina nin bage cerita Aditya nin ka bage cerita ndai, Labo erkitekenna lebih kal bas kam me kin. Pas-pasan me kin. Labo erkiteken, ya, banci kataken kehidupenta labo menengah pe, di bawah menengah nge. Iya, iya. Cuman bagi kata ndai, ya, mungkin em jalan bereken Dibata arah teman-teman, mekuah atena, sampatina kita. Jadi perjalananta banci sijalanken, alu kai pe la lit kekurangen, enda pe kerina la terlepas enda penampat Dibata. Enda dasarna kita erkiniteken nandangi Dibata, nina kin pendeta ataupun orang-orang tuata si erlebe. Jadi, gundari me enda enggo kurasaken, Bang Cok. Oh. Jadi, turang senina, em nina senina kami enda, orang tua dari Aditya Ginting, maka nina adina gegeh bas ia labo lit. Umpana untuk berangkat, ras memberangkatken Aditya nina enda perkuah ate teman nina. Jadi igejapkenna makana enda erkiteken Dibata, penampat Dibata nge enda maka banci enda terjadi, langa dipikiri nina, la mungkin kami banci berangkat ku Jakarta nina. Jadi, i bas si enda pe situhuna, ya, kita ka pe umpana khususna jemaat GBKP, ape ka kita umpamana si lit bas kita si berkecukupen, alangkah baikna bicara si dukung apai anak-anakta si berprestasi ia, kuakap enda pe sada, banci ka nge enda ide enda si uga gelarna si harus sijalanken ka enda. Cuma bage kata ndai ka ia, biasana kal enda man kam orang tua, nande Aditya Ginting. Biasana kal adina pernanden mbiar kal ngidah anakna rubat. Uga nge cikal bakalna makana ndukung kal kam man Aditya enda? Pertama-tama lebe, Bang, labo min aku senang, labo meriah ukurku. Ya. Tapi erkite-kiteken anak atlet ingin ka berprestasi, jadi mau tidak mau, ya, harus didukunglah, Bang, walau pe aku la pang ngenenca bage. Oh, uga perasaanndu bage si enda ndai kam kuidah enda si pertandingan enda si juara enda ada kam, lit ia kai gelarna tedar-tedar hayuna kuidah enda bonyok enda. Iya, Bang. Uga perasaanndu ngidahsa bage? I, ceda kal nge situhuna ukurku, Bang, tapi ya uga gia adi dahin pe rubat atlet me lit nge si kenan bage. Oh. Uga gia me Terusken. Ue, begelah ia. Sanga ia, sanga idahndu tedar, sanga jenda ia, uga perasaanndu sange, sedih ntah tawa-tawa kam, hahaha, nindu bage, Bang. Sedihlah, Bang. Sampai gundari aku la pang ngenenca videona ndai. Oh, bage. Oh, selaku keibuan bage. Jadi, si kutehna kal, enca bagenda nina, kudat ka berita, Aditya enda memang cikal bakalna pe mbarenda sanga sekolah pe mbarenda, ia nggit ngerubat nina, payo nge. Bage, Bang, bage, Bang Cot. Jadi, ya, sesuai memang tabiatna nina kin bahasa Karona, sesuai memang hobina, karakterna. Jadi, aku sebagai orang tua mengikuti saja arah alur carana hidup bage. Jadi, memang nai ia pe perubat-rubat, jadi masa-masa sekolah pe bage katangku ndai, labo pernah kal kusungkuni kerna masa uga kerna pelajaran sekolahna. Ertina si kusungkun piga kali rubat sada wari, adi sekali ngenca lenga pas nak dua kali. Jadi la kalak nggit pak nina, ia kuajuk kang memang, je memang kesalahan me bage kap nukin, Bang Cot. Kuit cuping kalak e gelah ko rubat bage ia. Jadi enda me ia mbarenda arah-arahen man Aditya enda, perban kunin pe ia tipe-tipena arahna ku olahraga enda, ku bela-bela diri enda, jadi ya tetap juga kudukung aku sebagai orang tua, walau pe untuk sementara mbarenda ia labo terkira mejile kal si kulaksanaken e, tapi em dasar-dasarna ia makana banci sampai gundari hidup dalam pertarungan bage ia, Bang Cot. Oh. Jadi, sekolah mbarenda ia, enggo mbarenda ia STM, sebelum sekolah pe memang kami enggo sepot-sepot rumah ras adek-adekna, enca ge sekolah sidang ia STM ku Berastagi, ia kuarahken ia ikut bela diri ku Jambur Tarasa Dojo Kalahitam. Mulai jenari berkembang, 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 sampai sekarang menjuarai MMA kelas 56,7 kilogram. Jadi enda me ia, sebagai orang tua, ya haruslah sitandai karakter anakta ataupun tipe-tipe anakta, kuja kin memang hobina, la banci kehendakta saja sebagai orang tua si jalanken nandangi anakta. Tapi bas hobina harus dituntun dengan penuh. Bage ia, Bang John. Oh, jadi jenda mulihi ka kita ku, ntisik ku Aditya, lit sungkunen si pemirsa. Enda nungkun atena, kai saja enggo prestasi si pernah capaindu, Aditya, sope lenga kam menjuarai MMA enda ndai? Adi sope lenga sange enda masuk MMA, piga-piga kali aku sange, aku basicku Kyokushin karate kala hitam, Pak. Jadi, je sange 2013 pernah aku juara nasional Kyokushin karate, terus 2014 pe pernah kang aku juara sada kang aku nasional, sampai 2015 mbare pernah juara dua. Sebelum masuk MMA, piga-piga kali kang aku bertanding amatir, enggo setelah mulai aku ada meniti karirku MMA, masuk mulai 2017-an, juara aku sange enda amatir MMA, habis e main ka kickboxing, mbue kang situhuna pengalaman piga-piga i sebelum MMA, Pak. Soalna sebelum aku menuju pertandingan MMA, untuk pelatihan lah lebe bage, rusur aku bertanding bas kickboxing, Muay Thai, Sambo pe pernah, Pak. Oh, Sambo, Sambo me maksudndu terminal Sambo me kin Medan, kai kin e? Hah? Elang ya, Pak. Sambo bela diri arah Rusia nari, Pak. Ya, hampir bage MMA. Oh, bage, kukira ka terminal Sambo nindu. Jadi bagenda, kai nge jemakndu prinsipndu asa gundari si banci pertahankenndu ia, menambah motivasindu, kai nge prinsipndu? Ataukah lit enda demi membahagiakan orang tua, demi untuk keluarga, entah demi untuk ambisi pribadi, kai nge enda motivasindu, si jemakndu? Adi awalna kal setuhuna aku maka merantau ku Bali, Pak, setuhuna untuk membanggakan orang tua lah bage. Jadi, ya, kita ningen sekutata bage la tandai kalak sada-sada sange enda, iarahken abangka, ia enggo almarhum Bang Roy Chandra, mungkin Messi, Messi ning kalak sange Tanah Karo, pemain bola bang enda. Salah sada mbere pesan abang enda, berangkatlah kam, Aditya, kam pagi mbabasa gelar kuta enda, adi aku mungkin ntah labo banci enggo ndauh aku erdalan, kuta enda kitik, nak. Jadi adina masuk pagi kam ku TV nasional, mungkin dengan e itandai kalak kuta enda, nina salah sada sange pesan abang enda man bangku. Janah ateku, ambisiku untuk membanggaken orang tua ka bage, Pak, karena kita me, bagi kataku ndai, ya, keluarga, maksudna, ya, keluarga sederhana bage, tapi aku pengen kita melalui kompetisi aku jadi banci itandai kalak bapak ras mamak dengan aku berkompetisi. Elah salah sada mbarenda motivasiku makana aku pindah ku Bali untuk latihan serius. Tapi adi gundari, aku enggo ka sebagai orang tua, enggo ka erjabu, enggo ka lit anak rumah, ya, motivasiku bage untuk bertanding habis-habisan atau berjuang habis-habisan, karena aku lanai ateku igejapken kempundulah ningku, gelarna Siena Pepayosa Beru Ginting, anakku. Jadi lanai ateku igejapkenna bagi uga kugejapken kitik bage, Pak. Adi aku mbare kugejapken kitik, kai sura-suraku la pernah erdalan bage. Jadi sura-suraku gundari berkat-berkat kerja kerasku, jadi sudah berbanding terbalik lah bage. Jadi kai pe pagi, maksudna Siena enda bancilah lebih irasakenna kari beda ras kurasaken uga aku kitik, elah ambisiku gundari, Pak. Oh, e gia bas ku, gelah enggo tandai kalak kutaku ni, ja kin kutandu kin? Adi kutata gelarna, adi mbarenda Taling Kuta ning, cuman gundari enggo bas surat menyuratna Sukamaju, Kecamatan Tiga Panah, Puncak 2000 lah, kutata, Pak, teruhenna. Oh, ia Taling Kuta kutana, kam ja kutandu? Sering. Oh, sering e. Oh, sering. Oh, sering ka kuta kena nina, Ditya. Seri kuta kena. Ah, iya. Wah, Pak, sering. Oh, bage. Jadi, mbarenda enda kuga nge ke, nungkun ka ateku sitik man bandu. Sura-surandu mbarenda jadi atlet, banci kataken atlet keras lah gelarna enda me kin. Me atlet keras nge umpamana bas Ue, me kekerasan banci kataken kekerasan yang keras gelarna, la bage badminton, la bage catur, bage, la kam termasuk nge olahraga keras enda. Enda merenda keinginenndu sendiri ntah erkiteken ipaksa-paksaken bapakndu ras mamakndu. Keinginan sendiri nge enda. Adi ipaksaken, labo, cuman adi mbarenda dan waktu kitik mbare bage rusur ka ajak-ajak bapak bage olahraga, bagenda ka nina. Karena kebetulan bapak pe pernah latihan bage kala hitam, karate kala hitam. Jadi bapak e bage ibaratna memperkenalkenlah waktu kami kitik bage iperkenalkenna, terus mungkin ya, kami dandu kuta kami sekolah lenga lit SMP, Pak. Jadi merantau kami bage, merantau ku Kabanjahe lah, ibaratna ningen bage enggo ngekos Kabanjahe sangenda. Jadi mulai aku sekolah bage, jadi dandu je pasti lit rusur, ya selisih paham, lit perubaten kai bage. Jadi dengan e aku pe tertarik untuk belajar bela diri, Pak, bage. Di awalna sangenda belajar untuk membela diri nge bage. Oh. Cuman, ue, cuman lit sange kebetulan kompetisi, kepenasaran bage juara, jadi dengan e makin termotivasi lah bage, Pak. Oh. Sakna man kam kerina si nonton acara enda, kebetulan enda keluarga daripada Aditya Ginting, enda banci kataken rata-rata berprestasi bas olahraga bela diri. Ya, erkiteken turang Aditya enda pe lit ka yang berprestasi, beru Ginting ia. Nah, jadi ia ka pe salah sada ka atlet si berprestasi, e maka sekali siundang ka ia, tapi sope lenga siterusken, sibegiken lebe ikhlas sejenak lebe ntisik kal. Mulih ka kita i bas podcast GBKP i bas berngi si sendah. Jadi bagi si kataken kami ndai, jenda pe enggo kam hadir turang Aditya Ginting, si, ya, enda pe salah sada si berprestasi, Putri Karo lah ningku. Sano melala prestasi-prestasi si begi kami icapena, langsung saja sidilo jenda, man kam kekelengen kami Deni Liza beru Ginting, mari. Ya. Ya, itu. Jadi, enda Deni Liza beru Ginting, enda turang Aditya Ginting. Ya, piga kena sada sembuyak lah ningku. Sembuyak ngataken erturang senina. Telu kami. Telu? Dua dilaki, aku si nguda, diberu sekarang. Kam diberu. Oh, jadi, sope lenga sungkuni kami Denis Liza beru Ginting enda, si tonton lebe prestasi-prestasi kai si lit ihasilken Liza beru Ginting enda. Oh, erkiteken macet kasetna, langsung saja jelmana sami sungkun. Oke, iya, iya. Jadi, bagenda, Liza, Ue, Pak. Kai saja pernah icapendu prestasindu? Oh. Di samping daripada ngeroro jelma, ras ngisak-ngisakken jelma, kai deba prestasindu? Si akui negara bagelah ningku. Ue, Pak. Jadi aku lit piga-piga kuikuti bela diri, Pak. 2011 aku latihan kala hitam Dojo Brastagi. Ya. Jadi selanjutnya aku tahun 2015 aku ikut latihan wusu sanda. Wusu. Jadi prestasiku bas Kan ini wusu. Kung Fu Panda. Wusu. Wusu, oh, kukira Kung Fu Panda. Ya. Nah. Wusu sanda, Pak. Jadi si prestasiku bas wusu sanda enda, eme juara sada Piala Bupati Putri Terbaik 2015 sampai 2016. Baru juara satu kejuaraan daerah 2017 sampai 2019. 2000 piga nih, Bang? 2017 sampai 2019 kejuaraan daerah. Oh, iya, iya. Terus ke kejuaraan nasionalna juara dua aku mulai 2017 sampai 2018. Janah pe, si terakhir ndai aku juara dua PON kickboxing Sumut Aceh, Pak. Ras juara telu kejuaraan Gamma, kejuaraan dunia 2024. Juara telu? Ue. Oh, melala kap enggo prestasindu e? Lumayan, Pak. Di kuakap, sada agak berat nih kuakap e si ersura-sura man bandu e. Isilah kari pangkil ras kam nungkunisa ti kuka. Melu, mi agak bage, isilah kari jadi kelate bage, gua pikir enggo pitingna kari kuetena bage. Jadi beru Ginting ka. Beru Ginting, sedangkan lakin pe latihenna bage, adi beru Ginting na gugup kalak e, menam-menam set kuning kalak e. Ena bage ndai kakar, bage. Tapi beru Ginting enda biasana kal melias nge. Adi pas, memang kena-kena. Bage. Ya, jadi, bagenda sada, Liza. Ue, Pak. Kubegi ka beritana nina, kam sekolah kang kam nina, kuliah nina, payo nge? Payo, Pak. Oh, tingkat piga kam enggo? Aku enggo wisuda, Pak. Enggo wisuda? Enggo, Pak. Oh, enggo kam sarjana. Enggo, Pak. Bagian kas jurusan kai kam senge? Olahraga, Pak. Olahraga? Ue. Oh. Cena, enggo pernah kam ngelamar dahin bage? Ngelamar dahin lenga, Pak. Sebabna pas aku tamat kuliah, persiapen PON aku, Pak. Oh, enda kari, bage kari totokenndu kari antah jadi bupati kari aku lenga banci kari kam kuangkat kari jadi ajudan. Amin. Pengawal pribadi me dage kap nuri. Tapi ntah ndigan e. Cuma bagenda ia sada, Aditya. Aditya ningku ka, Liza. Jadi bagenda, maka seh kal sanga jenda sura-surandu, da kam jarang-jarang nge lit atlet lah ningku, diberu kalak Karo lah ningku si berprestasi bagi kami ndai lah. Adi si kuinget mbarenda, lit mbarenda kakak Pergunan Tarigan nina, ia atlet angkat besi mbarenda, ia anak Kalibata. Jadi jarang-jarang si kuidah je, makana sempat kam berkecimpung kal ersura-sura kal bage, gua nge enda, ntah erkite-kiteken idahndu abangndu Aditya, ntah kin memang dari hati ersura-sura kin bage lah. Oh, adi, Pak, faktorna lebe ban sanga waktu kitik kuidah bapak ras abang latihen bage, Pak. Jadi, uga nge bage bas ukur lebe. Ce kuidah latihen, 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 ce dungna litlah sada bas ukurku, meriah kan latihen enda untuk membela diri, menjaga diri selaku aku diberu ateku, Pak. Jadi, seiring berjalan waktu ya, jadi sadalah motivasiku bagi abang, sebabna latih memang, bas adina kai pe la sieteh, misalna bagi bas sekolah, kuranglah pemeteh ningen, Pak. Jadi, kai si banci kulakuken segelahna banci maju kehidupan kami, bagelah, Pak. Jadi, kai nge si banci kubereken, kai si bereken Tuhan talenta man bangku si banci kukembangken, bagelah lebe, Pak. Oh. E gia arah prestasindu e, bela dirindu pe adi kuartiken enda prestasindu pe cukup meyakinkan. Enda kuang enda pernah nge arah prestasindu e, arah ilmu bela dirindu e, pernah nge gertak-gertakndu mamakndu e, bage min dosen bage la pernah nge? Lang, Pak. La pernah. Sebabna ya bas perguruan pe iajarken tetap hormati orang tua bage, Pak. Ula keri, uang mamak, kasih apa tidak? Ini jurus cincau, cincau ini bage labo pernah. Labo pernah bagaimana? E gia idahndu sehari-harina uga ia. Melemuk. Bage, ntah ban biar, tuhu nge ntah ban biar nungun ini ya. Bage. Memang tuhu kin. Oh, melemuk memang. Oh. Jadi ia pada muna pe si kueteh nina, semakin tinggi ilmu bas bela diri enda, semakin rasa hormat ada. Bage kam rasa aku sehari kita tanggung-tanggung. Kam mbarenda sabuk kai mbarenda? Kam sabuk kuning. Aku man kuning-kuningen mbarenda. Aku man terjadi lah man kuning-kuningen. Jadi dah kam, ia, adi pada umumna nina kalak e kuidah, adi nanggo semakin tinggi, semakin pembawaan pe semakin sopan man orang tua, apalagi yang senior me bage kin. Payo nge ntah lang e? Payo, Pak. Oh. Jadi kira-kira da kam lit sada kalimat enda, enggo ndai sikataken ndai. Kai nge si gejap pengangkanndu kerna lit kata-kata Allah sumber kekuatanku nina. Enda penggejapenndu uga nge enda? Adi penggejapenku, Pak, ya, kai pe si lakuken, kerina arah Tuhan nari bage, Pak. Jadi, kai lit talenta si bas kita, si pergunaken buat kemuliaan Tuhan bage me ia, Pak. Jadi, i bas kita melangkah enda pe kerina arah penampat Tuhan bage, Pak. Iya, iya. Cena sada nari, adi ninja prestasindu da kam banci kataken, ya, enggo cukup berprestasi. Kira-kira lit nge rencanandu si lenga terpenuhi ambisindu, erkiteken kunin jenda kam, untuk kadi juara dua, juara telu kam lit jenda mungkin. Lit nge ambisi ke depan nangkai nge enda, lit nge ambisi bas kam? Sura-surandu lah ningen, ula kataken ambisi kal, sura-sura. Sura-suraku kal, Pak, untuk ngejar PON 2028, ya, usaha terbaik lah, ras kerinalah berkat Tuhan kari kerina si nampati, ateku min PON 2028 e harus dapat medali emas bage. Mau medali emas. Enggo tandu e, medali emas nina bicara la pe kita medali emas, tukur pagi emas, bereken man bana. Enggo tandu. Lagi ntah dua mayam pe banci nge medali kapndu. Jadi maksudta bagenda, ambisindu memang untuk, adi kuertiken ndai, lit keinginanndu mengangkat derajat keluarga, derajat kalak Karo, ras derajat Sumatera Utara untuk juara sada tendu bas PON nindu damikin, medali emas. Kira-kira arah kai nge si ikutindu e, bela diri si apai, sabna lit ndai wusu nindu ndai cena, karate, anakonda kai nindu ndai? Gamma, Pak. Oh, gamma. Oh, anakonda ningku, anakonda nipeng me. Enda si apai nge atendu, si apai, kriteria si apai ikutindu rencanandu? Terus arah kickboxing, Pak. Kickboxing? Oh, Pak. Oh, kickboxing me. Jadi bagenda sada, Liza. Kira-kira ke depanna arah prestasi enda lit nge tekat bas kam, aku lenga pagi juara, ntah lit anak perana nungkuni kam, aku lenga juara ula sungkuni, ula kukarateken ko, lit nge bage. Ntah lit nge sura-surandu bage. Ya, di sampai 2028 aku fokus saja lebe untuk prestasi, untuk membanggakan orang tua, ras abang-abangku ateku. Oh, jadi man kam kerina, permata-permata si dilaki, kelele, sabar-sabar kam lele, kelele 2020, begini nenda senina. Jadi begini ne. Jadi ia ersura ia makana juara lebe ia nina. Jadi sungkun-sungkunindu kan lenga sungkun-sungkunindu tena ngilas. Ia fokus saja tena lebe untuk latihan, untuk mengangkat nama baik keluarga, kuta, ras bage pe Sumatera Utara enda nina, harus dat medali emas nina. Jadi, bagenda sebenarnya Liza penungkunenku, untuk persiapan si kataken ndai, kai enggo banndu? Oh, fokus latihan saja min lebih, Pak. Latihan. Maksudku ntah lit ekstrana bage, tambahanna bage? Labo lit, Pak. Labo lit. Paling latihan, ya, mindo penampat man Tuhan. Pribadi engkap latihan ntah tetap denga bas dojo? Adi untuk sementara enda bas Berastagi aku, Pak. Bage? Oh, cuman kari kemungkinan berlanjut untuk ku Medan ka kari latihan ateku. Oh, ya jadi, em enggo tahndu dage, Bibi. Em sura-sura anak te, ula kari kam, jadi ia kalak enda kerina, bage senina enda, ia mbarenda kan pernah ka bas dojo kala hitam nina. Bage Aditya pe pernah ka, ia bas latihan ja. Ia pe kala hitam ka. Kala hitam. Enda dahndu nina kickboxing nina. Kam pe perlu ka olahraga ia. Belajar-belajar lebe ia kan. Sarung-sarung manuk kam lebe. Lebe ban ia, olahraga lebe, sarung manuk lebe. Me dage nari. Jadi, cara nari bagenda ia. Selaku orang tua, motivasi kai si berekenndu kam lah ningku ndai pertama lebe la kam mbarenda setuju lebe kerna anak-anakta bas olahraga keras lah ningku. Enca gundari bage kai motivasi kai rusur si berekenndu bage ntah muatna berangkat turnamen bage kai motivasi si berekenndu man Liza ras Aditya bage? Iya, pertama-tama lebe, ertoto ningku, Bang. Oh. Semangat. Oh. Enca adi kune perjalanan la bagi ukur, ntah pe la seh bagi sura-sura, ya, ula kitik ukurndu ningku. Oh. Sebab mungkin lenga peraten Dibata seh nakku ningku bage man bana, Bang. Sebab adi seumpamana kalak enda mulai atena ertanding, mis ia nelpon, "Mak, je kami tanding, totoken aku ya, Mak," nina bage rusur kalak enda bage. Oh, totoken aku nak, pernah nge kam ertoto ya ula keri. Oh, ini siapa dulu bage, ya. Iya. Ertoto kalah kita, Bang, selaku orang tua. Ya, ya. Pindo gegeh man Dibata, sebab aku pe labo megegeh kal darehku. Pertama-tama lebe ertoto aku, "Tuhan, kuatken aku gelah aku ngasup begikenca si ugapana pe bage." Walau pe kari kalah ras menang, ngasup aku bage. Cuma enca kutotoken ka ia, "Tuhan, adi memang kin enggo layak kin kakndu anakku e menang, berekenlah kemenangan man bana. Adi lenga kin kakndu layak, ya, kataken, ula sempat kitik kel ukurna, ula sempat kel ia kecewa kel," bage. Oh, berarti istilahna kel tetap nge itekankenndu man anak-anakta maka kai pe ningen bage si temata ndai, Dibata, bas Dibata gegeh situhu bage mungkin. Gia, bagendu ngerana, bagendu ngerana bage, pernah nge tamandu kolektendu, Bi? Pernah lah, Bang. Oh, pernah. Oh. Ya. Jadi, kam ka senina. Enda lah ningen memang kam pernah dampingindu. Bage anakta Liza bage, berangkat bage, kai nge rusur berekenndu motivasi man anakta bage? Adi kerna motivasi, Bang, tetap saja semangat. Tetap semangat. Ya, kerina pertandingan enggo lit kerina penentuna. Adina memang kin kita, sesuai kata mamakna, layak nina Dibata, harus nge sialoken bage. Janah pe, adi si Denny Liza tanding, mulai dari Kabanjahe sampai Medan, la pernah la kudampingi, Bang. Oh. Setiap pertandingan aku hadir. Bage. Em ia sebagai dukungan nandangi anak-anakta. Walau pe Aditya terakhir-terakhir ndai Jakarta Bali tanding, aku hadir. Adi Denny Liza pe Kabanjahe Medan, aku enggo pasti je. Oh, berarti istilahna kal, secara tidak langsung kam pelatih pinggir lapangan bage ka e mungkin. Ya, mirip-mirip lah. Oh, encana mamakna la pernah ikut? Mamakna bicara baba pe, ia pas kari tanding anakta enda, ia pudi kena nge, lawes ia nontil bage, sabab labo ia tahan. Oh. Jadi enggo ka nusur lebih baik, aku la pada ikut, aku ku Jemaja nina bage. Ya, jadi kira-kira man kam anak kami Den Liza, di samping daripada kam ikut bas kegiatan-kegiatan olahraga bela diri lah ningku mungkin. Kai saja deba kegiatanndu? Sekalian ngelatih, Bu. Ngelatih? Oh, jadi ngelatih. Jadi nina ndai, bagi si kataken abangndu Aditya ndai, maka nina, da kam pernah nge kam, ia da kam menang, ia da kam, "Terima kasih Tuhan Yesus," nina. "Tuhan Yesus izinkan saya menang," nina da. "Tuhan Yesus izinkan saya menang," nina. Kam menang bage, kai yang pernah kata-katandu? Si kukataken, Pak, si biasa kal kukataken, "Terima kasih atas berkat kemurahan Tuhan," bage, Pak. Oh, bage pernah nge. Muat tanding bage pernah nge kam ertoto? Pasti ertoto, Pak. Bage? Ue, Pak. Oh, jadi maksudku ndai kam bagenda, sejalan ras si kataken Aditya, maka nina, enggo kin kutekatken kari menang kari aku, e kubelasken bas ring e nina bage. Mungkin bage kam, da kam langa pernah lit bage sia bage MMA si karina nda. E gia sura-surandu lit nge masuk ku MMA si diberu? Lit nge, Pak. Lit nge? Lit. E bicara seram pe ia, gising saja nge terus e. Ya bage, Pak. Oh, dua pe sama-sama latihan nge, Pak. Oh, sama-sama makan nasi, nggak tahu dua bi. Mela gaya nula keri. Ia lit prinsipna, adi kami Ginting enda, bagi kataku ndai. Maka da kam, harus kam masuk gabung ras Ginting enda, darah pe harus ia semangat. Adi umpamana la kam pang, umpamana ngelinca kal bage. Tukur tuak. Enggo, amparken saja ula inem, ula keri kam ka, keri kam lugu kirandu atlet deh, ula, nomor saya. Jadi maksudta bagenda ia, man kam, orang tua Aditya Ginting, makana adi keinginan anak ia, adi kuidah enda bas dukungenndu, duana kami. Jadi da kami enda pe sada, lit nge ia erkiteken dukungndu makana tambah semangat Aditya ras Liza. Lang bicara kam berangkat aku nih, ya, hatem je. Hatem juga hatem bage-bage nih, kam lit beban besi enda semangat ia. Jadi, sada nari, adi muat latihan nindu nda bage Liza, muat kai, muat bertanding bage. Pernah nge kam secara khusus kam ertoto bage muat bertanding, tah pagi tanding bage, pernah nge kam secara khusus ertoto? Pernah. Bage. Jadi aku, adina kami persiapan bage jam 6 enggo pasti kumpul kami kerina. Ya. Jadi aku biasa bangun jam 4 bage, Pak. Ya. Jadi suatu waktu bangun aku, em jadi ayat emas kami ras abang pe, bas Yesaya 41 ayat 10, Pak. Yesaya 41 ayat 10. Ue. Jadi katakenna, "Jangan takut sebab Aku menyertai engkau, janganlah bimbang sebab Aku ini Allahmu, Aku akan meneguhkan engkau, bahkan menolong engkau. Aku akan memegang engkau dengan tangan kanan-Ku yang membawa kemenangan," nina. Bas Yesaya 40. 41 ayat 10. Sehkar rumah mis bacandu, engkap maka baca-baca Alkitab ningku e. Oh, baca kari ia gelahna kam pe enggo yakin, me kap udah gaya nina. Baca ia gelahna kam tenang. Berarti, oke, adi bage kam sada motivasi man teman-temanndu si lagi arah bela diri pe bas si bas sekolah pe da kam enda ndai perlu ngka ene. Jadi gundari mulih ka ita ku Aditya. Aditya. Jadi me enggo begindu ndai, cakap kami ndai. Jadi intina kal bagi kata ndai tetap mengandalkan Tuhan. Jadi bage nina turangndu ndai, Liza, ia muatna tanding nina, lampas ia medak, repan lebe dua sapak lebe, pertoton khusus, mindo gegeh. Kam pe bage ka, sabna da kam pernah sange ngaran-ngaran aku ras temanndu ka sada jalurndu lah ningku. Uga kena biasa naik panggung ningku. Ntah kam ban ertoto nge la gejapkenndu, lit sanga jenda temanndu sanga jenda ndai, ngataken cagua ningku, muat ku panggung e mekatep nge, jatuh kal mental nina. Nah, jadi mungkin ya, adi nanin bage kata turangndu enda Liza ndai, dengan berdoa kita, kuakap si la mehuli bas ring e tersisih nge kerina. Sabna perlu ingat ia, la lit lebih besar kuasa daripada kuasa Tuhanta Yesus Kristus. Jadi bicara ertoto kam panggung e, bicara lit pe kari bas samping sangu e kari kiri lawang kari kerina, enggo pasti kari kiam kerina e. Jadi ula pernah lupakenndu. Cena lit sanari penungkune, kai harapan ras motivasindu ku depan enda? Motivasindu. Pernah nge kena saling memberi motivasi bage kam, nandang bertanding kam. Bereken Liza motivasi man bandu. Bage Liza ka pe, nandang bertanding, pernah nge bereken motivasi? Pastilah, Pak. Kita adina adek pe bertanding, pasti nge kita saling komunikasi. Aku pe bertanding bage, pasti nge saling komunikasi bas, melalui grup keluarga bage, Pak. Oh, lit nge pernah bertanding kam bage, ntah lit videondu bage idah Liza bage, jendai, ula kari akapndu kari adinin jendai dah kam, ngerin kang prestasi beru Ginting enda sa kam, Ditya. Ia piga kali kak ndunggu e, ia diburu ka. Pernah nge nintang je salah kam e, Bang, nina bage, pernah nge bage katana bandu? Untuk adena pernah, Pak, pasti ibaratna, setiap pertandingan me kita bahas kang bage, Pak, walaupun baik menang atau kalah, tetap nge kita pelajari bage apa, kai kira-kira si kurang, i ja kira-kira kekurangan untuk next pertandingan, gelah lebih baik bage, Pak. Karena kita me situhuna pe bagi aku, labo kal, akhir-akhir e mejile prestasiku bage me kin, Pak. Labo ibaratna mulai aku berkarir, menang, menang, menang terus. Jadi aku pe berkarir, menang, kalah, menang, kalah bage. Jadi, enggo pastilah dengan kekalahan, kita belajar ka ja kurangna bage. Jadi, em salah sada si kita bahas untuk keluarga biasana, Pak. Oh, jadi jenda, sitik man kena duana, ras kam pe Aditya, ras si megi-megi rumah. Lit sada kuakap perlu jemakndu prinsip kami, ras Dogol, prinsip sot Dogol. Perlu ingat ndai. Kami prinsip kami, amin nagia bagi gundari, gundari kami labo padam, hanya redup. Ada saatnya nanti kami akan menyala kembali, mungkin. Jadi prinsip kami tentu kai, jangan pernah merasa hebat, jangan pernah merasa top. Intina. Jadi, contoh, kalau kita merasa hebat, asa gundari pake kami denga. Kalau kita merasa hebat, ya kan, kita tidak akan lagi pernah mau belajar. Sabap nggo hebat ate. Kalau kita merasa kita top, mungkin kita tidak akan mencari lagi, sababnya top itu udah pasti sampai segitu. Jadi, kalau kita tidak merasa hebat dan merasa top, kita terus berjuang, bekerja terus. Perlu jemak kena sitik e. Nah, sababna, banci kataken, piga-piga da kam si idah bage sepak bola, umur 16 tahun denga ia hebat, masuk ku tim senior, redup. E pe perlu nindu jenari. Jadi da kam labo rah latihan fisik kai ngenca, rah pikirna enda pe perlu kang sitik ia imasukken. Sababna gua nina Bruce Lee. Asal rubat kenca ajarkenna bage enda na rusur, pake otak nina. Labo gegeh. Jadi contohna bage ngera-ngerana kami ras bapakndu, sababna ia pe ngguru ka atena man bangku. Ngguru atena masalah ngurut nge enda ya, labo masalah bela diri. Jadi bagena sada ia, kesabaren, song-song bage kena. Kesabaren. Cari celah. Kami denga ngerana ras bapakndu nda cari celah, usahakan dia apabila ada kemungkinan 80% masuk pukulan kita dan kita mendapat poin, di situ baru lakukan. Daripada kam lang, 50-50 pe, gerbak-gerbuk, gerbak-gerbuk bage. Jadi intina kal man paken kerina sistem bage nina aku da kam nggit, bapakndu mungkin ban la lit kuakap YouTube-na, la kuakap lit kin Android lit me. Aku je jenari kutonton. Nina Bruce Lee kai kencang sitik, enda nina, pake enda. Me bage nina. Jadi, intina, enda ngerana ras bapakndu, maka lit kari langsung kam kari ngerana ras ia, mejile kang akapna ndai ras mejile kang kuakap si ide-idena untuk berikutna pagi. Adi jenda kari kataken kami kari, mis ka kari kata-katan mamakndu ka kari man kalak e. Ayo. Jadi bagenda ya, Ditya. Intina kal jangan pernah lupakan Tuhan. Inti nomor satu, e ngenca intina kal. Jangan pernah lupakan Tuhan. Karena tidak semua orang mendapat talenta seperti yang kam dapatkan pada saat ini. Ras, ingat kata-kata mamakndu ndai ka pe, apapun hasil, tetap ernalem man Dibata. Lit sura-sura Dibata. Jadi man kam pe Liza, gelah enggo tehndu ka untuk berikutna pe pagi ia, motivasi, adi nina bapakndu ndai, enggo kam tamat pe, bagenda sura-surandu. Aku selaku pribadi, aku sangat mendukung. Berarti kam ada keinginan, mempunyai target. Je kari maka aku banci bicara jabu kin lenga si lenga. Bagena maka banci beru Ginting. Me dage nari. Jadi intina kal bicara la lit sura-sura ndai, la lit keinginan tercapai. Berusaha terus. Semangat si kuncina kal. Jadi kam pe bage Aditya, kami pe bapakndu ras kerina jemaat-jemaat GBKP si nonton enda pe ndukung tetap, ingat tetap rendah hati. Ya, Pak. Rendah hati, adi banci min, di samping daripada latihan, aktif ka kam bas Mamre kai bage je. Kaum bapa kai, harus ka kam ikut ka. Aktif, Mamre. Aktif aku jenda Mamre, Pak. Jadi hari Rabu kari berangkat kami ku Jogja. Kebetulan kami Mamre Bekasi Denpasar, Klasis Bekasi Denpasar, mengadakan porseni. Jadi aku kari ikut baba renang kari kita, aku baba renang kari arah GBKP Denpasar nari, Pak. Oh, ula kam erbola lagi. Ise dage ketua Mamrendu? Sinulingga mergana. Ya, ise? Bapak Richard, Bapak Richard Sinulingga. Pak ya, Pendeta? Hah? Oh, kuteleponi pagi ya. Ula kari kam erbual ya. Ilang, ya, asal tengkundu saja aku termasuk aktif aku. Enda kari aku salah sada panitia untuk kerja rani bulan 8. Ini aku kam tek aku aktif ya, Pak. Oh, ise dage ketua runggunndu? Adi ketua runggun lupa kah gelarna. Hah? Adi ketua runggun la kueteh gelarna. Enak si la kuyakin e. Ise dage gelar ketua moderamenndu? Moderamen. Oh, ya. Barus, Barus mergana kuakap. Melala Barus. Oh. Gelar lupa aku, perban gelar merga ngenca harus 11 bage, kadang aku gelar lupa. Ai, gelar ketua moderamenta gundari kal enggo tehndu. Asal hari Natal enggo pasti ingetndu. Enggo dak ndu e? Lenga. Christmas, Christmas Barus. Ah, iya. Oh, ula keri. Ise ning kalak, katakenndu kari, dogol ndu kari, merek takar kerina pe. Ya, jadi bage me ya, Aditya, tetap semangat. Tetap semangat, tetap rendah hati. Aku memang main-main aku ngerana man bandu ndai, tapi aktif aku bas Mamre ndai ikut panitia kerja rani nindu. Sada salut aku mengutendu e, kam pe enggo perlu ku gereja sesekali. Oh. Bapakndu e piahken ka ku gereja. Oh, Pak. Oh. Adi la lit kari kolektena, ngata ia gelahna banci kari katan kami man kepala desa, sisihken kari dana ADD pagi. Ya. Jadi tetap semangat man kam pe anak kami Liza, sesuai ras keinginanndu, tapi jangan pernah lupa bahwa kita ini adalah sada lebe anak-anak Tuhan. Jadi kerendahan hati harus dijemak. Dan sada ndai si salut kal aku mulih-ulih cakapku ndai, maka nindu, asal muat bertanding kam, la pernah kam lupa erban doa khusus, doa syafaat. Enda pe ia, jadi kami pe tetap mendukung, aru toto dukung kami, kam, gelahna kam pe jadi atlet yang berprestasi. Jadi, bage me ia, senina ras turang, sebagai si terakhir, sada nari lebe ikataken kami, jenda i bas kesaksian i bas Aditya Ginting, ras bage pe bas turangna Liza beru Ginting enda, Denis Liza beru Ginting, maka nina si beginda ras-ras, maka mereka tidak pernah melupakan dan tetap mengingat dan mengandalkan Tuhan. Jadi kita pe i bas kegeluhen tep-tep wari, bage nina Aditya ndai, ia untuk mencapai si labo langsung ia. Lit kegagalan pernah irasakenna, tapi dungna berhasil, di situlah dia bersaksi, makana ia tergejap man bana arah penampat Tuhan Yesus, makana ia banci ndatken hasil si mejile. Ras bage pe Lisa ndai enggo si begi ndai, anak kami Lisa, makana ia pe enggo si begi ndai, sebelum bertanding, dia tidak lupa untuk membuat doa syafaat. Nah, jadi bage ka pe man kam kerina anak-anak kami Permata. Si apai ka pe ntah lenga kam berhasil, ia ula pernah jenuh dan ula pernah leja-leja ertoto man Dibata. Jadi, em ia man kam kekelengen kami kerina si nonton i bas acara enda. La lupa kami ngatakenca melala bujur man kam ndai atur kami, emkap si ndukung acara enda. Pertama lebe i jenda igelari kami kam, sentabi, Pertua Alfredi Ginting. Nah, enda Bapa Alniko Ginting, la kusilap enda seninaku enda. Anak si pangenemku enda la kusilap. Si pangenem barenda sanga SMA pada sekolah. Ras bage pe Pertua Bapa Marvan Sinurat, GBKP Perumahan Simalingkar. Ula erleja-leja nampati gelahna podcast GBKP enda tetap reh majuna lalap. Ula kam erleja-leja ndukung acara enda. Ras bage pe narasumber kami enda naras Insinyur Julianus Ginting Suka. Julianus Ginting Suka. Enda naras enda. Ras bage pe Andrianus Barus. Melala bujur i bas penampatndu guna ndukung acara podcast Moderamen GBKP enda, gelahna semakin ke depan semakin maju ia. Ras bage pe ikataken kami bujur man kam kerina si ngisi acara enda, si baik ia tukang syuting, lighting, kai kerina, si konsumsi, terutama bujur kataken kami man Pendeta Mika Ginting si enggo mereken siraman rohani ndai sebelum acara enda. Jadi, em ia makana tetap sikeleng-kelengen, tetap semangat, ras bage pe lit season si berikutna sekali. Ia lebe. Langsung saja, PSHT sudah siap? Dari sudut biru, seorang fighter kelahiran Sukamaju, Sumatera Utara. Please welcome Honey Badger Aditya Ginting. Fight ready! Fight! Ronde keempat dimulai. Kita lihat Suwardi dan juga Aditya Ginting. Aditya Ginting untuk menjatuhkannya, Bung. Game plan dari Aditya Ginting sangat baik, Bung. Sehingga tidak bisa membuat Suwardi masuk ke dalam, Bung. Kita lihat penonton sudah hampir di sisi cage tuh, Bung, sudah mulai ramai. Walaupun tidak ada kerusakan yang nampak pada wajah Suwardi, namun kita sama-sama tahu bahwa kaki kiri Suwardi sudah mulai. Kita lihat. Oh, hampir saja. Hampir saja. Oh, pukulan bidikan dari Aditya Ginting yang nampak ditahan. Dan berakhir. Sudut biru, and new our One Pride MMA champion, Aditya Ginting. Kita berikan tepuk tangan yang meriah. Dan Aditya Ginting, malam yang kamu tunggu-tunggu. Sekian tahun lamanya, this is your night. Apa yang kamu ingin sampaikan? Terima kasih. Hai guys, aku mau kesaksian sedikit. 8 tahun lalu, ketika saya masih ke ladang, waktu itu sama ibu, saya bilang saya ingin bertanding di One Pride MMA. Saya ingin bertanding di TV nasional. Saat itu, ibu nggak bisa jawab, tapi saya tahu ibu bilang dalam hatinya, "Mimpinya jangan terlalu tinggi, Nak." Tapi malam ini Tuhan Yesus percayakan saya menjadi juara One Pride MMA. Tuhan Yesus baik. Terima kasih kepada semua masyarakat Karo dan masyarakat Indonesia yang telah mendoakan anak kita Aditya Ginting. Terkhusus lagi terima kasih kepadanya ibunya Aditya yang dalam setiap pertandingan ibunya takut tapi tetap mendoakan dan menyupport kami, menyupport saya. Terima kasih kepada ibu-ibunya Aditya. Sehat terus, semangat terus. Dan terima kasih kepada rekan saya, Angkutan Kota PT Sigantang Sirat Tanah Karo, Bang Junaidi Tarigan, dan Sihan, jenda kuidah, Jambur Taras, Dojo. Terima kasih. Bagi yang belum saya sebut, saya minta maaf. Mejuah-juah, Karo! Karo! Mejuah-juah, Karo! Hidup Ginting! Terima kasih. Baik. Ya. Nah, jumpa kita mulihi. Jadi jenda lit denga ka ndai lenga belasken kami ndai. Si mendukung acara enda emkap kekelengenta, emkap artista Cakri. Enda ownerna Robert Sitepu. Ras bage pe Silvi Rinita Beru Tarigan, enda jemaat GBKP Jalkot. Juah-juah Jalan Kutacane. Jadi enda lit empat cabangna toko enda, artis Cakri enda, aku enggo pernah dak roti jenari ya. Emkap toko pusat bas Simpang Katepul. Je toko pusatna. Cena cabangna Tugu Bambu Runcing. Tugu Bambu Runcing pe lit cabangna ya. Lit cabangna enda Artistika Cakri enda. Ras bage pe cabang Tiga Panah pe lit. Bas Tiga Panah kari, lit kari je pinggir dalan enda. Ras bage pe cabang Balai Milala Mas. Bas Milala Mas ruko nanda lit kang je, banci enda. Jadi adi ku je kam umpamana ntah man roti atendu, pindo saja. La masalah cot nindu saja, enggo pasti kari pindona senna. Cena sanari kekelengen kami enda emkap Pertua Agus F. Ginting. Enda, o enda kepeken si anak si pangenem e, seninaku enda. Ia bendahara umum Moderamen. Jadi enda mungkin lanai kutandaisa Pertua Agus enda. Adi ia jelas mari kutandai. Ndekah mbarenda sewaku e sanga aku maba merga si lima. Ia mbarenda lebe-lebe rumah sakit umum nari nangkih rusur. Enda bas PT DMM Group nari. Enda Badan Jasa Pengamanan. Jadi apai kap si la aman kam, pindondu penampat ku jenda, ia jasa pengamanan. Jadi senina ras turang, sebagai sesen terakhir, jenda lit penungkun kami man orang tua Ditya, enda kai nge prinsip bas kam selaku orang tua i bas mendidik anak. Ras bage pe kai nge harapenndu selaku orang tua man pendukung anak i bas naikken prestasina, ntah enda ntah bas gereja atau pemerintah. Kai nge si harapkenndu? Ya, bujur Bang Cot. Ya. Jadi, karena prinsip kami orang tua nandangi anak-anak, enggo pasti sebelum tujuan anak-anak enda ilaksanakenna, kami enggo arih-arih lebe rumah. Jadi, kuja ia kemauanna, kuja ia si pasna akapna, enda arihken kami lebe. Jadi, adi enggo kami sada perarih, enda 100% harus dukung kami anak-anak. Jadi, harapen kami pe sebagai orang tua, Aditya Ginting ras pe Deni Liza Priscilla Beru Ginting, man kam kerina teman-teman kami orang tua. Jadi, tetap dukung anak-anakta, walau kai pe kemauanna, si la ia menyalahi aturan pemerintah. Jadi, bandu sada kesepakatan ras anakndu, uga carana maka tengteng, je tetap dukung, la banci lepasken. Em ia harapen kami sebagai orang tua, uga kerna mendidik anak. Jadi, enda pe harapken kami man kam kerina teman-teman kami orang-orang tua, i bas kita sada kiniteken GBKP, ya, enda me lebe cara si paling utama kal, uga kesepakatenta ras anakta, kai kemauanna. Jadi tetap sidukung, walau uga pe ia ceritana bage ia. Jadi lit ndai sada nari nina Bang Cot, kai harapenndu nandangi masyarakat, nina enda me ia. Kami berharap man banta kerina masyarakat Tanah Karo umumnya, ras khususna masyarakat GBKP, didiklah anakta sebaik mungkin. Makana banci ia terhindar i bas kenakalan remaja, contoh narkoba lah, ugal-ugalen tengah pasar lah, mungkin tawuran. Jadi, ning kami sebagai orang tua Aditya, bukan kami menganggarkan anak kami, bukan kami menganggarkan kelebihan kami, bukan, kami masih tetap manusia biasa-biasa dan jauh di bawah kekurangan. Jadi harapan kami kerina man kam orang-orang tua, bagi kita sendalanen bas GBKP enda, makana didiklah kerina anakta sesuai kemauanna, maka lit prestasina, adina si biak olahraga, olahragalah ia, adi si biak kai kin pe labo masalah, cuman gelahna banci anak-anakta enda terhindar i bas kenakalan remaja, enda me lebe sada pengarapen kami sebagai orang tua Aditya ras Denny Lija. Jenari kai harapen bas pemerintah nari, si paling penting kal kami berharap, bage pe man moderamen kita GBKP, berharap kami dukungndu anak-anakta muda-mudi, gelahna banci arah kegiatenna, arah olahragana, arah kemauanna, arah talentana, talentana ataupun keahlianna, banci isampati kita si sada runggun i bas moderamen GBKP nari, enda pe termasuk sada penampat Tuhan nge kari man banta kerina. Jenari khusus man pemerintahan Tanah Karo. Pemerintahan Tanah Karo enda memilih-milih bagian olahraga si iakuina secara resmi oleh KONI. Adina atlet-atlet profesional la tanggungan kami nina. Jadi kami berharap, ning kami sebagai orang tua atlet, terlebih tiga anak i tengah jabu, dua atlet, dua-duana berprestasi, sada profesional, la tanggungan kami nina pemerintahan Karo, ya, memang bage prosedurna, terserah ia. Tapi kami berharap kepada pemerintah Karo kerina, gelahna kerina atlet-atlet si lit i Tanah Karo nari ula bandu pilih bulu, kerna profesional pe ras la amatiren ia, situhuna ia membawa nama baik Tanah Karo. Memberikan kebaikan, kebanggaan, ras memamerkan Tanah Karo. La mungkin-mungkin deba labo teh kalak ja Tanah Karo, tapi berdasarkan atlet-atlet enda banci ikenal kalak Tanah Karo enda. Jadi harapan kami, ya, beluh-beluhlah kam bagi situasi, bagi sistem, bagi keuangan i bas Pemkab Karo, gelahna banci dukungndu anakta enda. Jenari berharap kami sebagai orang tua Aditya, i ja i bas kemenangan ndai, Pemkab Karo la bersedia mendukung gelahna Aditya balik ke Tanah Karo. I ja kataken Aditya, Tanah Karo sangat sejuk, sangat dingin. Makana aku kepingin membawa sabuk ini ke Tanah Karo biar dirasakannya gimana kesejukan Tanah Karo. Tapi kami berkonsultasi dengan Pemkab Karo, Pemkab Karo tidak bersedia. Jadi harapan saya kepada moderamen ataupun kita sekiniteken i bas GBKP enda, adi banci mindo kami orang tuandu, orang tua Aditya, fasilitasindu anakta Aditya enda gelah banci ia sisuruh mulih ku Tanah Karo ras memeriahken acara gerejanta, ras adi banci gelahna GBKP kari mamerken Aditya man masyarakat Karo, je kari katakenna maka tetaplah kita sebagai masyarakat Karo, masyarakat GBKP si erkiniteken nandangi Dibata. Jadi enda me pengharapan kami sebagai orang tua Aditya, semoga cakap enda ibegiken, iya, ras ipasu-pasu Tuhan, sehat kita kerina ras mejuah-juah kita kerina. Amin. Bujur. Ya. Jadi, em ia sura-sura orang tua Aditya Ginting, selaku orang tua, wajar akap kami, makana perlu sidukung oleh pemerintah amin agi ia profesional, enda bas atlet profesional ninta sabna kai. Idah kami pe piga-piga atlet MMA, sebegitu dia menang, dia tidak lupa maba beka buluh menunjukkan jati diri orang Karo. Em bahan pertimbangan man kam pemerintah kami, si kelengi kami, makana bage kata orang tua kami ndai, maka tentu kari bagi-bagi waktu dan rasa. Em ia turang senina kekelengen ni Tuhan, ya, bage-bage me lebe i bas perjumpanta i bas berngi si sendah enda, bujur man kam Aditya Ginting, si enggo sempatkenndu waktundu, jadi enggo sempatkenndu waktundu guna live kita i bas berngi si sendah, ras bage pe bujur man kam anak kami Liza, ras bage pe impal kami Beru Pinem, ras bage pe kam senina, sehat-sehat, tetap dukung anakta gelahna berprestasi, enda pe kari ban pertimbangan nge kari man piga-piga jemaat kari mungkin bagi sura-sura orang tuanta ndai. Ras tetap semangat man kam Aditya, tetap i ja pe kam ringan, tunjukkan bahwa kam adalah jemaat GBKP dan tunjukkan kam bahwa kam adalah orang Karo dengan ciri-ciri khusus. Jangan pernah puas dengan kemenangan yang sekali. Enda me ia tetap rendah hati. Bujur man bandu kerina, sehat-sehat kita kerina, mejuah-juah man banta kerina, shalom. Shalom. Shalom, mejuah-juah, Pak. Foto le, foto le, foto.